Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Caan ṭha, caan sunglawi a kan serpiak i a kan petu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Vawleicung hmunkip ummi vialte kan Bawipa Jesuh Khrih min in nan kut kan tlaih ṭhan hna. Bawipa lamhruainak thawngin atu February a zarh hnihnak zong Pathian bia le hla i hrawmṭi kho dingin caan ṭha kan hmuh caah kan i lawm tuk ti kha van chim ka duh. Atu tan zarh hi Monica nu phungchim ding a si nain amah kha a van dam deuh rih lo i keimah utu nih ka van chim lai i Bawipa nih damnak a pek ahcun amah nih a van peh ṭhan ve te lai. I zahan zarh Pathian bia kan i ruahmi cu kan tlangtar bik kan i ṭhumhnak cu chungkhar vanram ti kha a si i chungkhar vanram dirhnak dingah zeitindah chungkhur khar kan dirh lai, zeitindah chungkhur khar a dirh cangmi kha nu le va kan i dawt lai, cu khawh cun pa bik nih zeitindah thluachuah phurtu kan si khawh lai, nu bik nih zeitindah thluachuah phurtu kan si khawh la timi vialte kha kan i ruah. Kha he pehtlai in kan van i ruah ṭhan hna lai i atu lio ah kan umnak ram thumnak kan umnak a simi Denmark te hna, Norway te hna, Sweden te hna, USA, Australia, New Zealand hmunkip kakip kan umnak ram ah chungkhur khar ah an ton bikmi buaibainak nu le va ṭhennak he pehtlai in atu kan nih ram thumnak Laimi zong kan va phak tikah chungkhur khar ṭhennak, nu le va buainak le ṭhennak khi kum khat hnu kum khat a tam chin lengmang cang. Cucaah cun tlang kan van i tarmi cu nu le va ṭhennak a ruang bik timi kha kan van kawl tuah hna lai i cucu Pathian bia he pakhat hnu pakhat kan i ruah hna lai ti kha sawm ka van in duh hna. Atu ah Pathian nih a kan zaangfah, thluachuahnak a kan pek i khe kan ram harsatnak, sifahnak, phundang chim ahcun hawi tluk loin fimthiamnak zong ah kan umnak Lairam in vawleicung ah a fimthiam cemmi, a rum cemmi, zei kan ti la, human right an timi ram kan kal tikah kha kan va kalnak ram ah khan umtudan le ṭhuttudar ṭhutdir dan kan thiam ti lo i anmah ram sinak a ṭhami kha i lak loin a ṭha lomi kha kan i lak tikah nihin ah kanmah ram thumnak, ram nuamhnak, ram ṭhatnak a phanmi zong kum khat hnu kum khat in nu le va i ṭhennak, chungkhur khar buainak hi a tam chin lengmang cang. Cucaah cun hihi fak piin Pathian rianṭuan hna nih kan chim ding le pakhat le pakhat thazaang kan i pek ding hi a biapi tuk ah keimah zong ka ruah vemi a si i atu zan lei zongah keimah le ka si khawh tawk tein thazaang kan pek ṭhan hna lai. Pathian bia kan rel hlan ah kan sawm lengmang hna bantukin siaherh vialte lakah a ṭha bikmi cu kan hawinu kan hawipa hna nih Pathian dawtnak an theih i chungkhar vanram vawlei ah an rak dirh ve kha a biapi tukmi a si caah hi kan hawinu kan hawipa nih mi chungkhur khar dang nih an rak hmuh khawh ve nakhnga dingah rak kan siar piak cio ṭhan dingin kan sawm ṭhan hna. Voikhat te na Facebook i na van share tikah khan na hawile vialte nih hawikom tampi a neimi nih tampi nih an rak hmuh, tlawm deuh a hmumi nih tlawm deuh in an rak hmuh caah khan rak kan share piak ṭhan dingin ka van in sawm hna. Cuti si ahcun Baibal ca kan van rel hna lai i Salm 127 relnak pakhat in pahnih. Hi Salm 127 hi aho paoh nih kan rel lengmang mi, kan theih lengmang mi a si i keimah zong nih hi Baibal cacang te hi thawngṭha chimnak zongah ka chim pengmi si. Cute cu kan van rel tuah hna lai. Salm 127 relnak pakhat in kan van rel lai. Bawipa nih inn cu a sak lo ahcun a satu hna rianṭuannak cu santlai lo a si. Bawipa nih khua a ven lo ahcun a vengtu hna hngilh loin an umnak cu santlai lo a si. Bawipa nih khua a ven lo ahcun santlai lo a si. Inn satu pa zong nih inn a sak i Bawipa ai tel lo ahcun santlai lo a si. Cun a tang deuh te kha khuasak tuntuknak caah fakpi i rianṭuan i chun nitlak te rianṭuan, zingka tein thawh, tlaipi ah ih lengmang zong hi santlai lo a si a ti. Cu Baibal cacang he pehtlai in siseh, zeidang chungkhur khar nu le va i ṭhennak a ruang kha pakhat hnu pakhat in i ruah dingin kan sawm hna. Kan Cathiang relmi Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Atu ah ram thumnak ram ṭha kan um tikah chungkhur khar hi an i ṭhen i an i ṭhennak a ruang hi tampi a um lai. Mirang nih an i ṭhennak a ruang a um lai i Laimi nih kan i ṭhennak a ruang a um lai. Hika hin Google ah research ka van tuah i vawlei cungah ai ṭhen bikmi hi Portugal an si i hi Portugal hi zakhat ah 90 reng lo bak hi nu le va ai ṭhenmi an si. Portugal cu kanmah Denmark pawng te si i Laimi hi kan um lo ti awk si. Sianginn a kaimi pakhat pahnih cu an um lai nain Laimi refugee in Portugal ah hin kan um tuk lo. I Laimi kan tam biknak Europe ahcun Norway, Denmark, Sweden, Germany a si i kan umnak Denmark ram hi zeizat thla ni ṭhen ti si cun thongkhat kum 2000 le kum 15 kum 14 hrawng hrang ah cun 53 an i ṭhen ti si. Duhsa duhsa tein a van ṭha deuh i atu ah cun 42 in 46 zakhan hnung percent kan ti lai cu hi an i ṭhen cang. Cheu hnih chuah cheukhat dengmang an i ṭhen. Kan innpa te Sweden hi za ah 50 50% hi an i ṭhen ti si. Canada hi 47, US hi 45, New Zealand hi 41, kha pakhat te khan an ṭial hna i cu cu zakhat ah zakhat in a hmaan theng lai lo. Research an tuah ning kha ai dang cio lai i sihmanhsehlaw chim ka duhmi cu atu kan umnak Australia te, New Zealand te, American, Canada, Europe kan timi hi zeidang tampi fimnak, thiamnak, rumnak tampi a ṭhami a um ko bu ah chungkhur khar dirhnak ahcun nu le va i ṭhen hi a tam tuk cang. Cheu hnih ah cheukhat bak hi nu le va ṭhennak ram ah atu hi kanmah zong kan um cang. Cu ram i kan um tikah kanmah Laimi zong kha an ṭhatnak kha tampi kan i lak ko bu ah cu nu le va ṭhennak cu Laimi sin zongah vairat bantuk in a vai ku ve tikah atu hi ram thumnak Laimi nu le va ai ṭhenmi kan tam ngaingai cang. Cucaah cun hihi zeitindah a ruang bik a si i zeitindah i ṭhen loin chungkhur khar vanram kan dirh khawh la timi hi chungkhur khar cio zong siseh, Khrihfabu zong siseh, atu bantukin thawngṭha kan chimnak zongah van chim lengmang hi a biapi ngaingai tiah ka ruah. Mirang nih an i ṭhennak kha tampi a um ve i cu ruangah kha ruangah ti kha tampi a um. Cun kannih Laimi nih kan i ṭhennak kha Mirang an i ṭhennak he ai khatmi zong tampi a um pinah kannih Laimi kha kan i ṭhennak ai dang deuhmi tete zong kha Mirang he ai khat lomi nu le va kan i ṭhennak tete zong kha um ve. Kha pakhat hnu pakhat in kan van zoh tuah hna lai i pakhat, pahnih, pathum, pali, panga tiin ka van chim lai i pakhatnak ka timi hi a ruang a tam bik ti kha sang lai lo. Number kha pakhat, pahnih ti khan ka van ṭial bia si i chungkhur khar ṭhatnak ah ai tel ve mi a ruang pakhatnak cu zeidah si ti si cun kan kum ai khah lo ruangah, kan kum ai ruan lo ruangah. Tahchunhnak ah kum 40 pa hna nih kum 20 minung hna a fa bantuk hna a ṭhit. Kum 40 le kum 5 pa hna nih a fa bantuk kum 20 hna a ṭhit tikah an van i ṭhit umka kum khat hnih cu an tluang ko nain, an ṭha ko nain kum 4, 5, kum 9, 10 a van rauh tikah cun kha an pa ruahnak kha le an nu ruahnak kha ai khat kho ti lo. An pa ruahnak kha kum upat lei kum 40, kum 50 a van si cang i a duhnak, a ruahnak, a hmuhning ai dang cang. Kha a nupi nu nih le kum 20 hrawnghrang te a si caah khan a duhnak, a hmuhning, a ruahnak kha ai dang ve cang. Kha tikah pa le fa bantukin a ummi an kum ai dan tuk tikah khan kum 10, kum 15 ahcun an kal kho ṭi ti lo i a donghnak ahcun a phunphun ruangah i ṭhen a chuak. Kannih Laitlang ah khin cun khakha a tlawm tuk lai lo. Atu ram thumnak i ṭhennak ah pakhat ai tel ve mi cu cu ruangah cun a si. Atu ah Pathian nih thluachuahnak a kan pek i Laitlang in, Malaysia in, Delhi in, Thailand in ram thumnak ah kan phan hna. Europe, Australia, Canada, New Zealand a phunphun ah kan phan hna. Kha ram ṭha ram nuam kan phak tikah khan ṭhenkhat pawl cu nupi ngei cian a phanmi kan um i ṭhenkhat pawl cu nupi ngei lo in a phanmi kan um. Rian kan van ṭuan i nupi ṭhit kan van duh tikah Lai lei ah khuate ah maw khuapi ah maw khoika kha si ah nupi kan cah. Kha nupi kan cah tikah khan kum 40 pa zong nih kum 50 pa zong nih keimah he kum ai ruangmi keimah caah Bawipa nih a ka pekmi a sam maw lo ti kha ruat ti loin ram thumnak ram rum kan um pet tiin tangka kan ngei pet tiin kan khua ah ai dawh bik hna kan khua ah cathiam bik hna Hakha Thantlang si ahcun kanmah umnak veng ah anih nih timi kha kan hei cah hna. Kha kan hei cah hna tikah khan kha Lai lei ummi a nu le a pa zong nih ram rumnak, ram thumnak i ram nuam i van an fa le an fanu van phakter cu an duh ve. Cun nu zong nih cun American te hna, Europe, Australia kal te hna cu a duh ve tikah khan kan van cah bak khan a hmailei ah kan umṭi kho sual lai lo, kan kumkhua ai dang tuk, muisam le sining zong aa dang tuk ti kha ruat loin an van i tim ve i an rak ra. An rak rat tikah an phakka kum hnih thum kum li nga hrawnghrang cu va le kut tang te ah khan ṭha tein an ṭhu an dir i an um ko. Nawl an ngai ngai ko, chimh an ngai ngai ko. An va le zahpi awk zong kha an thei rih lo. Asinain kum li kum nga a van rau, kum kua hra a van rau. Cu tikah kan an va le kha an ṭhangcho kho ti lo. Holh lei zongah siseh, zeidang pumrua le sining zongah an va le utu kha san an tlai lo deuh deuh, an ter deuh deuh. Kha tikah nu khal le kum no te si tikah khan a ei a thaw, holh a van thiam, thil sining a van thei, ṭhenkhat cu sianginn ah catang sangsang hna an van kai. Cu tikah cun a vapa a ruahnak le a nupi nu a ruahnak ai khat kho ti lo. Nu nih khan an va le kha mi hmai chuah zong ah, pumhnak zong ah, ka dangdang zong ah an zahpi cang hna. Nu nih le an ṭhangcho chin lengmang. Cu tikah cun fa an ngeih hnu hmanh ah khan e kan karlak ah fate a um cang. E atu i kan pa ruangah hin pei Denmark, Norway, Sweden, Australia, New Zealand, Canada ka phak hi ti kha ruat ti loin zeidah si tlangval dang hna an ngei i tlangval dang an ngei lo hmanh ah nangmah he kan um zuam ti lo ti an kaltak hna i cuticun nu le va ṭhennak tampi a chuahnak a si. Asinain Pathian a theimi hna nu an si utu ahcun Pathian a theimi hna pa an si utu ahcun a zei si zongah ka va san a tlaih lo zongah ka va a tar cang zongah amah thawng ten pei ram thumnak ka phak cu tiah an tang ah upat pek le tangdor te a ṭhu dirmi zong Pathian a theimi chungkhur khar cu tampi an um ve ṭhiamṭhiam. Asinain a tam utu cu Pathian dawtnak an theih lo tikah cun kumkhua ai den tuk tikah khan nu le va ṭhennak tampi atu hi Laimi nih ram thumnak a ummi nih kan ton cuahmah cang. Hmailei zongah kan ton chin lengmang la, kan ton chin lengmang la. Cucaah cun ram thumnak a ummi pa vialte hna thazaang pek kan duh hna. Nupi cu kan ṭhit peih herh cu Pathian zong nih thluachuahnak a kan pek i aa ṭhi aa um ding in a kan sermi a si. Sihmanhsehlaw nupi ṭhit ka duh, tangka ka nei, USA ah Europe ah ka um ti ai pet in kanmah he kumkhua ai ruang lomi, kanmah he sining ai khat lomi, tahchunhnak ah tangli hmanh a awng lomi nih khe master hna kan hei ṭhit top ko. Kum 50 hna nih kum 20 hna kan hei ṭhit top ko. Kanmah pumrua mui ah zei huaha a si lomi hna nih khua chungah anih nih an timi an khua i min temi hna bantuk kan hei ṭhit top ko ahcun zeitindah kan sining ai khat fom ti lo cu teh. Kum li kum nga cu a poi lo. Kum kua hra kum hlei nga a pei kan sining kha ai khah lo tikah khan a van puan cang cu. Cucaah cun thazaang pek kan duh hna. Nupi lai lei i kan cah tik zong ah kum khua ai ruang deuhmi maw asilole sining ai khat deuh mi maw? Cun a bik in a biapi bikmi cu Pathian sinah Bawipa ahodah nang ka pekmi ka hnakruh a si. Aho hi dah ka ṭhit la tiah thlacamnak te he pa zong nih lai le i nupi cah tik zongah kan umnak ram ṭhit tik zongah a biapi tuk ti kha thazaang pek kan duhmi hna si. Atu i kumkhua aa khat lomi nuleva an i ṭhennak kha atu ka van chim bantuk khan nu lawng an si lo. Pa hrimhrim zong kha san kan rak tlai lo tuk ve. Tahchunhnak ah nupi no te kan ṭhit tikah nupi dawh te kan ṭhit tikah kan nupi le catang a ngeimi hna kan ṭhit tikah kanmah pa zong nih ee ka nupi nu hi zeitindah a lung ka ton lai i zeitindah ka nupi nu hi ka sinah hin a hna ka ngamter lai i ka sinah zeitindah a thla ka tlakter la ti kha i zuam ve ding si. Cu i zuam loin kannih nih phundang in hachat zu hna kan din hnawh, hachat kan volh kan pamh hna, kan kuttum hna kan thlak hna. Kanmah chinchap zei huaha kan si lo chinchap zeitin hme kan nu le ni cu a kan duh lai. A kan duhnak ding ah pei kanmah zong ṭha tein update i tuah ve ding. Bawngpi le angki zong dawh deuhmi, special deuhmi, kan hmur kan ka zong ah kan sam te hna zong ah samnah si zong i thuk deuh ve ding. Cuticun dawhawh kan nupi le duh ding in kan ṭhu kan dir ve lai i cu tikah cun kan nupi le zong nih a kan duh ve lai cu. Atu ah kha bantuk nu le va ai ṭhenmi kha Pathian thawngin minung tampi he kan i ton tikah a lenglei in kan hmuhmi cu a nupi nu a kum no tuk i a kal tak, a nupi nu nih pa a duh tak, a nupi nu nih khua a tlik tak ti kha zapi nih kan hmuhmi si. Asinain zapi nih kan hmuhmi phen lei ah khin thil tampi a um ve. Ka hal tawn hna cu, ziah anih nu, nan pa nih hin Laitlang ah tangka tampi dih in an lak i a zeizong vialte pek dih in an auh vemi zei ruangah dah na kal tak ka ti tikah sapa a hmaan bak ko. Kanmah zong khua tampi kan ruat ve ko. Asinain amah he umṭi hi a si kho bak lo. Zingzan in zu a ka din hnawh. Zingzan in a ka vuak. Cucu zeitindah thih hlan lo kan um khawh lai? Kum nih le i ruan lo, ruahnak nih le i ruan lo, duhning le i khah ti lo, a si kho bak lo le zei si zong ah zei paoh va cang ko ning tiah kan kal tak an ti cu. Cucaah cun kan pa le pawl hna, kan nu le lawng mawhchiat ding si lo, kanmah hrimhrim kha update i tuah ve hau. Cun a bik in kan pa le pawl nih Pathian dawtnak kan theih hau. Pathian dawtnak kan theih ahcun dawtnak ahcun nungak no nupi no te zong ai tlum kho. Dawtnak ahcun pa a tar cangmi zong ai tlum kho. Dawtnak ah tar ti um lo, dawtnak ah no ti um lo, dawtnak ah muichiat muidawh ti um lo. Ai tlum kho dih. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun kan pa le zong nih kan sining i ruah ve i i dah ve a hau. Cun a bik in kan nu le pawl hna zei bantuk a si zong ah na chungkhur kha ni in lo na zeizong vialte kaltak dih in pei nai ruat nai ruat i na vapa vat ding cun Denmark ah, Norway ah, Germany ah, Sweden ah, Canada ah, USA ah, Australia na rak cat cang cu. Ziah ram thumnak rat i kum li kum nga kum kua kum hra va le he um ti i cu khawh hnu ah ka va zeihmanh si ti lo, a tar cang, hawi a tluk lo ti cu. Ziah ah ṭha tein thla na cam cia lo maw? Khua na ruat cia lo maw? Kha bantuk nu nan um ahcun Bawipa na cung ai lawmh lo ahcun aw na fanu na fapa caah nangmah zong chungkhur khar na van dirhnak ah ngaihchia tuk a si te lai kha. Kan sualnak i ngaichih ṭhan hna usih. Pathian sinah thlacam ṭhan hna usih. Cucaah cun ram thumnak a ummi Laimi chungkhur khar kan i ṭhennak ah ai tel vemi pakhat cu zeidah si ti cu kumkhua ai ruan lo tikah duhning hmuhning ruahnak ai khah lo tikah Cun kan nupi nih le an i dawh chin lengmang, an ngo chin lengmang, an i ṭamh chin lengmang, thil an theih chin lengmang i va le san an tlaih lo chin lengmang tikah cu ruangah ram thumnak ah Laimi tampi ai ṭhenmi hna kha kan hmuh khawh hna. Cucu Pathian dawtnak a thei lomi chungkhur khar. Pathian dawtnak an theih u tu ahcun atu ka chim bantuk khan upa ngakchia zei bantuk si zong ah chungkhur khar dirh khawh ṭhiamṭhiam si ko ti kha thazaang pek kan duhmi hna si. A pahnihnak ah Laimi ram thumnak chungkhur khar kan i ṭhennak a ruangah ai tel vemi cu zeidah si ti si cun miphun ai khat lomi chungkhur khar kan dirh tikah Mirang hna kan va vat tikah asilole Kawl hna kan ṭhit kan vat tik hna ah hi kong hi tampi chim ka duh lo nain tlawmpal te van chim ko ning law atu chan ahcun Jesuh Khrih thisen thawng in Gentle ti a um ti lo i Judah ti a um ti lo Kawl Lai Mirang ti a um ti lo kan dihlak in kan Bawipa Jesuh Khrih thisen thawng in miphun pakhat ah kan cang cang i kan dihlak in ahopaoh i ṭhit i um ding kha Bawipa zong nih thleidannak um loin an kan cawnpiakmi si cang. Asinain ruah awk a um vemi cu Mirang ṭhi hna hlah u, Mirang va hna hlah u ka tinak ka si lo. Atu ah ṭhen zeimawzat nih Mirang an vat hna i Mirang an ṭhit hna i Kawl an vat hna an ṭhit hna tikah chungkhur khar zong tampi a bawm i kan miphun le kan ram zong tampi a kan bawm i a kan cawisangmi tampi an um. Mirang sibawi te hna kan ṭhit hna asilole a sangsang kan ṭhit hna tikah miphun le chungkhur khar zongah tampi thluachuah kan i comi an um. Asinain a tam u tu cu kha kan miphun a si lomi kan ṭhit kan vat tik hna cun zeidah a cang ti si cun kanmah nuva karlak ah khan kan i theithiam ko lai nain Kannih Laimi cu khi chungkhur khar sahlawh rualchan hrihhram a ngeimi kan si tikah khan ramdangmi kan ṭhit tik hna tikah kan nu le kan pa kan chungkhur khar kan sahlawh caah cun a tam u tu cu chim awk um ti lo. Tahchunhnak ah kan fale nih ramdangmi nan ṭhit nan vat tikah nan nu le nan pa holh kan thiam ti lo, Mirang holh zong kan thiam ti lo, Europe holh zong kan thiam ti lo. Fa nan van neih tik zongah kan i chawn kho ti hna lo. Lai lei i pi le pu he le bang cun van i hmu mui i hmu te lawng ka si. Zei dangdang saduh zong ai that kho ti lo. Zei bia zong ai ruah kho ti lo. Cucaah cun kanmah pakhat ca te cun a ṭha ko lai nain kan chungkhur khar kan sawhlawh caah cun ramdang mi ṭhit cu cu tluk in hmual ngeih tluk in thluachuah co tluk in kan i copi kho hna lo. Kha tikah ṭhi hna hlah u ti ka tinak cu a si lo. Bawipa nih an pekmi si ahcun a ṭha ṭhiamṭhiam ko. Na chungkhur khar zongah a ṭha ṭhiamṭhiam ko lai. Asinain a tam u tu cu miphun dang kan ṭhit kan vat tik hna ah khan duh ning in chungkhur khar rualchan cah khan tlam a tling tawn lo ti kha van chim ka duhmi si. Monica le Victor hi hmailei ah zeidah an lawh te lai ka thei lo. Atu ka timi hna cu kha Monica le Victor Denmark mi nan ṭhit nan vat hna zong na pa nih ka duh ko a poi ka ti lem lo. Asinain chimh kan duh hna. Denmark mi nan ṭhit hna i nan vat hna cun na nu le na pa Denmark holh kan thiam tuk lo. Cun Lai lei ah nan pi le nan pu zong Denmark holh an thiam lo. Nan ṭhit tik hna nan vat tik hna cun nan fale nan neih tik zongah nan vale nan nupi le an si ah kanmah he kan i chawn kho ti la lo i hmunkhat zongah kan um kho ti hna la lo. Cucaah cun a pakhatnak bik ah kanmah Laimi te ṭhi hna u law va hna u ti kan duh hna. Cun Bawipa nih a ramdang mi nan ṭhit hna la a ti si le makha cu zeiti awk a ṭha lo ti kha Monica le Victor hi ka chimhmi hna si. Hmailei ah Laimi maw an va vat te hna lai, an va ṭhit te hna lai, asilole kan umnak Mirang Denmark zong dah ti kha cu ka thei lo. Thla utu ka campiak hna i Bawipa nih ramdang mi a pek hna utu ahcun hallelujah amen ka ti te ko lai. E Laimi a pek hna cun hallelujah amen ka ti ṭhiamṭhiam ko lai. Amah utu cu ka duhnak te kha ramdang mi an ṭhit hna tikah keimah lei in kanmah lei in holh kan thiam lonak kan tlamtlin lonak kha ka chimhmi hna si. Chim ka van duhmi ramdang mi nan ṭhi hna la lo nan va hna la lo ti kha ka chim duhmi si lo. Jesuh Khrih thisen thisen thawngin Judah Gentile aho ti um lo aho paoh i ṭhit ding i um ding si ko. Asinain ramdang mi nan ṭhit hna i nan vat hna tikah cun lai lei nan chungkhur khar nan salhawh le nu le pa nih cun holh kan thiam lo tikah thluachuah co tluk in kan i kan i co kho lai lo i chungkhar nuamh tluk in kan i nuam kho la lo ti u tu kha thazaang kan pekmi hna si. Ai ṭhi ummi tete kan zoh tik hna ah atu hi kum hra kum 20 chungah hin zeimawzat a kalmi cu an um ko nain a tam u tu cu ai ṭhenmi hi an tam ngai ngai. An i ṭhit um hlan in nungak an nei, ramdang tlangval an nei. Kha tikah nungak tlangval boah in ai ṭhenmi hmanh tampi kan hmuh hna. E miphun dang ai khah lomi i ṭhit i um tikah hin a tam u tu cu nu le va i ṭhennak zong a tam ngai ti hi a pahnihnak ah van chim ka duhmi si. A pathumnak ah nu le va ṭhennak ah ai tel vemi pakhat cu biaknak ai khah lo tikah. Tahchunhnak ah Khrihfami nih Muslim hna an ṭhit an vat tik hna ah, Khrihfami nih Hindu hna an ṭhit an vat tikah, Buddhist hna an ṭhit an vat tikah, asilole Pathian a thei lomi kan ti ko lai cu an ṭhit an vat tik hna ah ruahnak thinlung ai khat tawn lo i cu nih cun chungkhur khar ah duhsah duhsah teten buainak a chuahpi i ṭhennak hi a tam ngai tawn. Atu ah tahchunhnak ah kan fanu hna nih ramdang mi nan vat hna tikah pumh hna nan duh an i pum huam ti lo. Cheuhra cheukhat hna pek nan duh pek an duh ti lo tangka a pa man ti cang. Cun camping crusade hna kai kan nan duh rawl ul hna nan duh an nih cah cun kha bantuk kha mitung vei ah a tam u ta cun an tuah lo tikah khan an theithiam ti lo. Cucaah cun biaknak ai khat lomi hi tampi ṭhennak a um. Ai khah lomi seihnam kan beiṭi tikah khin re a thei tuk. Amah utu cu thil a um vemi pakhat cu Khrihfa a simi nih Buddhist nan ṭhit hna nan vat hna i khanu khapa kha Khrihfa hna nan van canter utu ahcun thlarau tlaumi a tlaimi nan si caah khan thluachuahnak tampi a um ve. Sihmanhsehlaw a nun na thlen khawh ṭung lo i nangmah utu kha Pathian lei in hmun dang ah biaknak dang ah nai mer sual si ahcun cucu na caah a ṭihnung tuk cang. Kanmah Laimi chung zongah Kawlram ah kan um ko cu ta. Buddhist an ṭhit hna, an vat hna i a donghnak ahcun Buddhist ah pei an luh ve cu. Cu bantuk cu vawlei lawng si lo thlarau tiang in va sungh cu zeitluk in dah ṭih a nun. Baibal ca kan hmuhmi cu Solomon le Ahab kong kan hmuh. Pathian nih Israel mi a timi hna cu nannih cu keimah caah miphun thiang nan si. Thluachuah kan pek hna i keimah sunparnak caah kan thimmi hna nan si. Cucaah cun miphun dang nan ṭhi in nan va hna lai lo tiah a ti hna. Sihmanhsehlaw Solomon nih Bawipa nawl a ngaih lo tikah miphun dang tampi a ṭhit hna. Ahab nih nawl a ngaih lo tikah miphun dang fanu a ṭhit. Cu tikah zeidah cang? An nupi le hna nih biakṭheng bal biakṭheng an serter hna i a donghnak ahcun an thinlung le an ruahnak kha Baal pathian sinah an pialpi hna tikah anmah zong an rawk. An fale zong an rawk. A donghnak tiang a donghnak ahcun zei zeidah si? Thih tiang in. Samson zong kha miphun dang a duh tikah zeidah a si? A nunnak tiang a lo ti kan hmuh. Cucaah biaknak ai khat lomi miphun dang kan ṭhit tik hna ah Pathian lei ah kan hruai khawh hna lo i anmah nih an Pathian lei ah an biaknak lei ah a kan hruai sual si ahcun vawlei ah harsatnak buaibainak chungkhur khar buaibainak kan ton tikah zungzal in kan thlarau hell ram ah a kal ding cu ṭih a nung taktak mi si. Thazaang pek kan duhmi hna cu a si khawh ahcun Khrihfa a simi nih cun Khrihfa te ṭhit i i um ding kha a ṭha bikmi a si ko. Asinain Pathian nih na mang ah maw pakhatkhat ah ma bia an chimh i khi Buddhist nu, khi Muslim nu, khi Hindu nu khi ṭhi law ka thawngṭha na chim lai a ti ahcun ṭhi ko, va ko, Khrih thawngṭha na chim lai i Pathian dawtnak a van theih ve tikah cun thlarau a tlaumi pakhat a tlaimi na si lai caah Bawipa zong na cungah ai lawm lai i vancung ah nangmah lawng si loin na nupi nu na va he nan kalṭi kho lai. Asinain kha bantuk Bawipa nih hmuhnak an pek ṭung lo i na nunnak ah Bawipa nih zeihmanh a fian ṭung lo si ahcun biaknak ai khat lomi cu kan ṭhit hna lo ding le kan vat hna lo ding ah hin a biapi ngaingai. Vawlei ah chungkhur khar buainak ṭhennak lawng si lo zungzal kan thlarau tiang a sung khomi kan si caah khan ti kha thazaang pek ka van in duhmi hna si. Cun a palinak ah ramthumnak ah chungkhur khar kan i ṭhennak a ruang pakhatnak ah ai tel vemi cu zeidah si ti si ahcun Lai lei ah cun nu rian pa rian a um. Pa nih lo an thlo, rianhrang an ṭuan, kuli an ṭuan, kha tangka an hmuhmi, an chuahmi khan chungkhur khar a kan cawm i kan nu le cu fa an ngei, rawl an chum, innlo rian an ṭuan. Phundang chim ahcun vunngui an ngei lo. Pumpawcawmnak ah theipar hmuhmi le kawlhawlmi an ngei lo. Cucaah cun nu le pa thleidannak hi a fak ngaingai i pa nih zeizong vialte hi nawl kan ngeih dih. Inn kan cawk inn kan sak hmanh ah ki inn, caw kan zuat hmanh ah ka caw, kan caw kan inn kan talo, ka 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 lawng te kan hman. Cucu pa nih kan chuah khawhmi, kan kawl khawhmi si caah Lai lei ah cun zeiti kan va ti zongah phundang. Cu bantuk minung, cu bantuk ram in ram thumnak kan kan rak rat tikah ram thumnak ahcun nu le pa thleidan a um ti lo. Pa, pa ṭuanmi kha nu zong nih an ṭuan khawh ve. Pa nih thlakhat ah dollar thongkhat an ei ahcun nu zong nih thongkhat an ei ve. Ṭhenkhat kan nu le hna cu ca an thiam, sianginn ṭhaṭha an kai tikah pa nih dollar thong nga kan ei ahcun annih nih thongruk thong sarih hna zong an ei. Cu tluk cun nu nih thil an ti kho cang. Kha tikah zeidah cang ti si ahcun pa nakin kan nupi le nih holh hna an van thiam deuh tikah ca hna an van thiam deuh tikah an lahkhah a van ṭhat deuh tikah an thinlung ah ka vapa nakin keimah nih tangka ka hmuh khawh deuh ka vapa nakin keimah holh ka thiam deuh ka vapa nakin a zei poah keimah san ka tlai deuh tiin kha nu kan dirhmun kha thei ti loin ruat ti loin kan vale cungah khan kan i cuang i kan vale kha zei kan rel ti hna lo kan chawnh kan biak tik hna zongah upatnak kan pe ti hna lo ṭhenkhat kan nupi le bong cu kan vale kha kan zahpi cang hna cucaah cun human right human right kan ti i nu le pa thleidan lonak kan ti i kha nu le pa thleidan lonak tampi um ve ko tahchunhnak ah chungkhur kha rian te hna ah khengṭawl te hna rawl chum tikhin te hna fale zohkhenh te hna nu le pa thleidan lo tein ṭuan ding si sihmanhsehlaw chungkhur khar ah nu kan nih cu vala kha a bawmtu kan si. Kan lu cungah a ummi kan lu kha kan vale an si ding kha kan thei ti hna lo. Kan va i an bawi an lu cu Khrih a si. Nu nih kan lu kan bawi cu kan vale an si kha thei ti loin nu utu kha chungkhur khar a lu bik ah lu a kan i chiah cang. Cu tikah cun chungkhur khar a um kal ning kha ai palh cang tikah chungkhur khar ah buaibainak le ṭhennak a chuah tawnnak hna kha si. Peter kuat khat a ngan pathum a hme pathum in paruk ah kan hmuhmi cu nu le hna nannih nih nan i dawhnak cu nan sam nan phir te hna nan ṭhi nan hlawn te hna hin a um awk a si lo ee te nan i dawhnak cu khoika dah a um awk a si ti si cun a tar kho lomi nemnak le daihnak lungthin Pathian mithmuh ah a sung bikmi kha a si awk a si ti. Pathian ai bochanmi hna an i dawhnak cu cuka cun pei a si cu ti. An val le nawl an ngaihnak ah khan an i dawhnak cu a si ee ti kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kan nu le pawl nih an i dawhnak ah cu khoika dah si ti si cun a tar kho lomi, a ziam kho lomi, daihnak, nemnak lungthin. Cun an i dawhnak cu an val le nawl an ngaihnak ah khan an i dawhnak cu a um awk a si ti Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun kan nu le pawl hna, nang nai dawhnak cu na hmur san si a si lai lo, na ṭhi a si lai lo, atu i parborh hni zongah a si lai lo, atu i pu an timi zun khat ah dollar thong thum thong li man zongah a si lai lo. Zeitluk in sui ṭhi, zeitluk in diamond, zeitluk in pu tami dollar thong thum li man nai hruk na ei zongah na va na upet lo ahcun Pathian dawtnak na theih lo ahcun nemnak le daihnak na ngeih lo ahcun kha vialte kha pokpalawng lawng te a si a ti. Cucaah cun kan nu le pawl hna na va nakin tangka tam deuh na hmuh zongah na va nakin holh na thiam deuh zongah na va nakin a zei lei poah ah thil te kho deuh na si zongah na va cu na lucung i na bawi ṭhiamṭhiam kha a si. Cu na va cu a chimchia hru lo le phiat in a si i leng ah a chuah khawh ti lo i ihkhun cungah zingzan in ṭhutdan cungah zingzan in a ṭhut ko hmanh ah na va ṭhiamṭhiam a si. Na cungah na lu ah bawi ṭhiamṭhiam a si. Cucaah cun nan va le nan upat hna awk kha a biapi tuk. Kha ka ti tikah khan va le zong nih kan nupi le kha sal an si ti kha ka chim duhmi si lo. Kan nupi le kha duh paoh in vuak ding ti kha ka chim duhmi si lo. Ka chim duhmi cu kan reng te kha ka chim duhmi si. Atu ah tahchunhnak ah atu i Indiana CCC ah khin Monica nu he crusade kan tuah lengmang i tukum zong an van ka sawm i dam te ah cun ka va kal ṭhan lai. Reverend Dr. John Mang Hup khi kum 70 riat sa cang i a upa ngai ngai cang. Upa ngai ngai cang tikah khan crusade kan tuah ah hin zan le bang cu ai pum kho lo. Zarhpini te kha a rak i pum i zarhpini zing te lawng khin kan i tong. Thawngṭha zong a chim kho ti lo. Camping crusade zong ah a rak i pum kho ti lo. Hrihhruainak meeting khuakhannak zong ah ai tel kho lo. Asinain an Khrihfabu nih zeitindah an ti? Senior pastor ah an chiah ṭhiam. A ṭuan hawltu cu atu i a fale pawl a naule pawl kha an si ko nain a min te kha an putter i a zei poah khan zeitindah kan tuah lai zeitindah kan ṭhut kan dir lai ti kha an hal ṭhiam. Cu bantukin Indiana Chin Baptist Church i Reverend Dr. Hre Kio zong khi kum 80 le kum ruk kum sarih a si cang i hawi bantukin mino bantukin ai pum khawm kho ti lo camping crusade zong ah an biakinn an tuah hmanh a kal kho ti lo meeting khuakhannak zong ah a chan tete a vai pum i thawngṭha a chimh hna cu lawng cu a sa ko cang amah zong nih a chimmi si asanain senior pastor ah an chiah ṭhiamṭhiam i an Khrihfabu ah lutlai ah a zei paoh ah an chiah ṭhiam. Cu bantuk cu a chim duhmi si. Va le kha kan nu le i nan nan bawi an si i kha a sinak te kha na lakpiak lai lo tinak kha si. Cucaah cun ramthumnak kan phak tikah nu le pa thleidannak a um ti lo tiah kan ti i a hmaan ko e. Nu le pa thleidannak a um lomi kha zei dangdang ah tampi khengṭawl a zei dangdang kawl hawlnak ah khan si ko. Sihmanhsehlaw chungkhur khar ah pa a dirhmun te kha nu nih kan cu i zeirel lo in kan um tik hna tikah cun chungkhur ah i ṭhennak le buainak a um tawn. Hihi ramthumnak a ummi Laimi tampi kan i ṭhennak a ruangah ai tel vemi si ti kha van chim ka van duh. Cun chungkhur khar ṭhennak a ruang pakhat ah ai tel vemi cu nu le va sinak. Nu le va sinak hi Laimi nih chim thiang lo ah kan ruah. Pulpit cung te hna ahcun ningzak bia ah kan ruah. Asinain a biapi tukmi si. Denmark ram ah voikhat cu Mirang nu kan sawm i chungkhur khar kong nu le va ihṭinak kong a phunphun in PowerPoint in a van chim ciammam cu Laimi nih cun kan ningzak le khi a ngai hmanh khi kan ngai ngam lo. Nu le va nan ihṭi tikah kum 50 nan si hnu ahcun cu cun khi sathau hei ti bantuk lingse vei pawl nan tuk a phunphun in an chim i khi kan nih nih cun kan ning khi a va zak cu. Sihmanhsehlaw Pathian nih nu le va cu hmunkhat te ah nuam tein nu le va sinak tuahṭi dingmi kha thluachuah a pekmi si. Sihmanhsehlaw kha nu le va sinak thluachuah a pekmi kha a hluai tungsa in mi nupi hna, mi nungak hna, mi vapa hna va tuah u tu kha cu mah kha cu sual a si cang. Sual vialte lakah hin nu le pa sualnak hi ṭih a nung bikmi si ee ti. Zeidang sualnak nih cun chung hi a hnawmhter lo nain nu le pa sualnak nih cun chung vialte zong a hnawmhter dih ti kha a kan cawnpiakmi si. Sihmanhsehlaw nu le va ai um cangmi, nu le va aa ṭhi cangmi caah cun hi nu le pa, nu le va ihṭinak timi hi a sunglawi bik Bawipa thluachuah a si. Cucaah cun zeitindah Paul nih Korin khuami hna ti ti si cun Korin kuatkhatnak a ngan pasarih a hme pahnih in panga ahcun Nu nih a vapa kha diriam tein ihpi seh ti. Pa zong nih a nupi nu kha diriam tein ihpi seh. Pakhat le pakhat kha an lung i tlinter hna seh ti. A van chim ṭhan lengmang mi cu thla kan cam la tiah nan van i timh lio cu amah zong ah thlacam ding in ready tein nan van chuak cang. Asinain nu le va sinak tuah nan duh, nu le va iti nan duh si ahcun nan thlacam ding kha van chia ta u law nu le va va sa ta ko u. Zei ruangah ti ahcun tukforhnak hi a ngan tuk caah nan tei kho sual lai lo ee ti. Thla kan cam lai ti hmanh ah nu le va sinak lungthin nan ngeih ahcun va tuah ta u cakhawh cun thla nan cam te la ti kha Paul nih a kan cawnpiakmi a si. Chungkhur khar ai ṭhenmi tete kha an pa le ka hal tawn hna. An pa le nih an timi cu khah an pa nan nu nih hin an ihpi duh maw ka ti. Chimh fiang tein na ningzak hlah ka ti le sapa kan nu nih an ki ihpi duh lo an ti. Kan nu le pawl hna na va na ngeih cang i na va hna na ihpi duh ti lo si ahkhan cun mah kha cu nu le va i ṭhennak dingah lam nan sial cang tinak kha si. Research an tuahmi cu cun nu le va sinak kong hi nu le pa hi kan i khat lo an ti. Nu pawl cu fa an neih tikah an thi tam tuk a chuak i fa pali panga hna an van ngeih ahcun kum 30, 40 hrawnghrang an van si tikah khan nu le va iti hi humhung dat kha a um tuk a um tuk ti lo i an huam tuk ti lo ti si. Sihmanhsehlaw pa cu an thi kha chuak ve lo i kum 40 kum 50 an si zongah an tlanval lio bantuk te khan nu le va iti kha an duh peng ti si. Kha nu le va iti a duh ti lomi le a duh pengmi kha nu le va karlak ah dawtnak a um lo i i theihthiam lo si ahcun cute nih cun buaibainak a chuah i a donghnak ahcun nu le va ṭhennak hna kha a chuak kho. Cu ruangah cun a pakhatnak ah kan nu le pawl forhfial kan duhmi hna cu kha na vapa kha ihṭi peng a duhmi a si tikah khan na va a si caah dawtnak te he na va kha ni ihpi ding le na va kha na caan na pek ding le na bo uah na hrawmh ve ding kha thazaang pek kan duhmi hna si. Asinain pa pawl zong a biapi tukmi cu kha kan nu le kha thazaang a dermi thi tam tuk a chuak i humhung det a tlawm cangmi an si tikah nu le va iti an duh ti lo ahcun cun pa zong nih a leih theih piak ve hau. Zan chiar te hei ti bantuk hna a dam lo zongah a zeitik caan poah ah kha bantuk rumro kha cu a sa kho ve lo. Zei si zongah nu le va sinak hi a biapi tukmi Bawipa nih thluachuah pekmi a si caah hin nu zong nih theihthiam pa zong nih theihthiam i ṭha tein dawtnak te he chungkhur khar ah nu le va sinak zong ṭha tein tuah khawh cun cu nih cun chungkhur khar damnak a chuahpi ko ti kha thazaang pek ka van in duhmi hna si. Cun a donghnak lei ah kan kal lai i chungkhur khar ṭhennak ah pakhat ai tel i a tam u a si ko rua tiah ka ruahmi cu pupa chiatserhnak ruangah a si. Hi pupa chiatserhnak hi sermon zongah thawngṭha chimnak zongah sermon pakhat in ka tuahmi a um i Bawipa nih caan ṭha a kan pek ahcun tam deuh piin nazi pakhat pahnih zong in kan chim te lai. Pupa chiatserhnak timi cu zeidah a si ti si cun hlan lio kan pi le kan pu hna nih ṭhenkhat cu bawi phun te hna an si i cu bawi phun nih cun sal tampi an zuat i kha an sal kha an bawi a thih tikah a nung hna in an i phum. I kha bantuk i sal nungna hna i ai phummi ai ai vuiṭimi bawi pawl kha Pathian dawtnak anmah le an fale nih an van theih lo cun a donghnak ahcun anmah cu an thi ko cang nain an fale le an tule nih khan kha bawi pawl i an pi le an pu i an rak tuahsernak kha an fanu le an fapa hna zong nih an co ve tawn. Cu bantukin ṭhenkhat pawl cu sal hna an rak zuatmi kha an rak hrem hna. A phunphun in an rak serhsat hna. Cu bantuk kha an fanu le an fapa hna nih an tuahsernak, pi le pu tuahsernak kha an zun. Cun An nu le an pa, an pi le an pu, an pa kha nupi pathum pali an ngeimi hna a si. An pi maw, an nu maw, va pathum pali a ngeimi hna an si. Kha bantuk fanu le tu le tete kha an pi le an nu le cu an um ti lo, an thi ko cang nain anmah chan ah khan a phunphun khin zei le zei dak he a van i tong sual i va pathum pali hna an ngei i nupi pathum pali hna an ngei. Cucu pupa chiatserhnak tiah kan timi si. Exodus a ngan 34 a hme pasarih ah Exodus 34 a hme pasarih ah zeitindah kan hmuh ti si cun pi le pu nih an rak tuahsernak siasal khuachia khuavang an rak biaknak le kha thil ṭhalo an tuahmi vialte kha chan thum chan li tiangin an fale le an tule sinah cu chiatserhnak cu a tlung i cu chiatserhnak cu an tule le an fale hna an zun ti kha kan hmuh. Chungkhur khar ai ṭhenmi nuva ka hal tawn hna i Pathian bia in ka cawnpiak hna i ṭhenkhat pawl cu cawnpiak zong an ngai ti lo. Ṭhenkhat pawl cu a sapa a si ko a timi zong an um i cu lakah ṭhenkhat pawl ka halmi hna cu an nu ka hal hna ka hal i kha anih nu na vapa he nan i ṭhen i zeitindah bia kan hal tuah lah na pi hi vapa zeizat dah rak ngeih ka ti. Cun na nu hi vapa zeizat dah rak ngeih ka ti. An timi cu ka pi hi a vapa a pakhatnak nih cuticun a tuah, cuticun a thihtak, cuticun a si i va pathum nei e an ti. A si maw? Na nu teh ka ti le ka nu zong a vapa pakhatnak cuticun si, a pahnihnak cuticun si pathum a ngei. Kha bantuk kha tampi an um. A pi a nu va pathum pali a ngeih tikah zei thei lo an fale an tu tete kha zeitindak a van i tuah i va pahnih pathum hna an ngeihnak si. Anmah nih an hmuhmi an theihmi cu ka vapa nih a ka vuak ruangah, ka vapa zu a din ruangah a phunphun khan an hmuhmi kha an chim ko nain a taktak ah cun an pi le an nu le ci ruang in a rak rami kha an fale hna nih an zunmi si. Cu bantukin pa zong an si ko. Pa pawl kha kal hna i anih pa na pu le na pa kong hi rak ka chim tuah. Na pu nupi pa zeizat dah a ngeih? Na pa nupi pa zeizat dah a ngeih tiah ka ti hna i sapa ka pu hi an rak chimnak ahcun nupi pali a ngei an ti. A si maw na pa teh ka pa zong a nupi pakhat nih khua a tlik tak a thih tak cu ti cu si pathum pali an ti. Kha bantuk pu le pa le nupi pathum pali a ngeimi hna kha a phunphun ruangah zeitindak a van i tuah i a nupi hna nih a kaltak i asilole a phunphun in nupi pahnih pathum neihnak te hna khan ai chuahmi si. Cucu pupa chiatsernak ruangin a rak rami si. Asinain thil pakhat a um vemi cu kan pi le kan pu nih kan nu le kan pa nih nupi pali panga an rak ngeih ko zongah zei bantuk dirhmun in Pathian dawtnak thei loin bawi phun an rak si ko zongah nangmah nih keimah nih Pathian dawtnak kan theih i Jesuh Khrih thisen in kan i ṭawl dih. Jesuh Khrih thisen in kan i thuam i Thiang Thlarau in kan nunnak ah hmunhma kan khahter si ahcun cu na pi le na pu, na nu le na pa chiatsernak vialte chungin na luat lai i na pi le na pu, na nu le na pa nih nupi pathum pali an ngeih cang zongah nangmah cu va pakhat nupi pakhat te chantlung in Bawipa nih thluachuahnak an pek ko hna la ti kha van chim ka van duhmi si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Atu i Baibal ca ka van rel bantuk khan atu nu le va Laimi nih kan i ṭhennak paruk ka van chim i cu vialte cu pupa chiatserhnak a va si zongah cun kumkhua aa khah lo ruangah a va si zongah miphun dang biaknak dang a va si zongah hika ah human right ruangah a phunphun in kan va ti zongah zei bantuk dirhmun a si zongah pa bik nih Pathian dawtnak na theih i nu bik nih Pathian dawtnak na theih ahcun cu vialte cu dawtnak in chah khawh dih si. Asinain nu le pa nih nu le va nih Pathian dawtnak nan theih lo ahcun atu i Salm 127 ka relmi kha si. Bawipa nih inn a sak lo ahcun chun ni tlak te inn satu pa nih inn a sakmi Bawipa nih khua a ven lo ahcun zan khuadei te khuavengtu pa nih khua a venmi kha santlai lo a si ee. A chim duhmi cu chungkhur khar kong zongah ai tel ve. Minung lei in ha chungkhur khar an i dirh ko lai nain Bawipa nih a umpi hna lo i Bawipa nih a hruai hna lo ahcun cu chungkhur khar cu buaibainak le ṭhennak a chuak ko santlai lo a si ee ti. Cucaah cun hi nu le va kan i ṭhen lonak ding ahcun zeidah a si? Kan chungkhur khar ah Jesuh Khrih nih bawi a ṭuan i Thiang Thlarau nih a kan umpi i pakhat le pakhat Jesuh Khrih nih a kan dawt bantukin kan i dawt tikah cun kumkhua ai dan zong ah kan va le kum 50 an si i nupi le kum 20 kan si zong ah dawtnak ah kan i phum cang hnu ahcun kan i ṭhen kho ti lai lo tinak a si. Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi cu Matthai a ngan 19 hme paruk ah nannih cu pahnih nan si ti lo, pakhat nan si cang caah ahohmanh nu le va a si cangmi cu i ṭhen ti hlah u a kan ti. Korin kuat khatnak a ngan pasarih a hme pahran hlei khat ah Paul nih aa ṭhi um ciami caah hihi chim awk ka ngeih. Keimah bia zong a si lo, Bawipa bia a si. Nupi le nih nan va le kha nan kaltak hrimhrim hna la lo. Nan kaltak a si sual si zongah na va he i komh ṭhan, na va sinah va kir ṭhan, asilole va nei lo in na thih hlan lo na um thai la ti. Cu bantukin va le zong nih nan nupi le nanmah hrimhrim hna la lo ti. Ka chim cang bantukin atu a ram thumnak ah Europe, US, Canada, Australia, New Zealand ah zakhat ah 40 50 ai ṭhenmi an si. Annih cu Pathian dawtnak an theih lo tikah nungak dang nungak ṭha night club ah rianṭuannak an va hmuh ahcun an van i lawipi i an nupi le an fale an mak ko hna. Cu bantuk ram cu kan si cang. Cucaah cun Sodom le Gomorrah bantuk i sualnak nuleva ṭhennak a tamnak ram kan um tikah nuleva nih Pathian dawtnak kan thei lo i kan chungkhur khar ah Jesuh Khrih nih bawi a si lo cun Pathian rian ṭuan kan va si ah, zei bantuk mirum kan va si ah, sifak kan si, ahoho kan si ah, ahote chungkhur khar hmanh hi amah kan i khang kho lo. Amah utu cu chungkhur khar ah Pathian dawtnak kan theih si ahcun kan chungkhur khar chantlung in a hmun lai i Bawipa nih chantlung in nu le va a kan dirhter lai i fanu fapa thluachuah a kan pek ko lai. Kan dihlak Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.